Паян ветеринарсен кунӗ. Ку професси авалхиех шутланать пулин те уявсен календарьне ӑна 2014-мӗш ҫулта ҫеҫ кӗртнӗ. Выльӑх тухтӑрӗсен кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн корреспондент Леонид Петров ҫывӑхрах паллашрӗ. Красноармейски районӗнчи ветеринари станцийӗнчи тухтӑрсем ир-ирех ӗҫе кӳлӗнеҫҫӗ. Любовь Петрова ял халӑхӗнчен пухнӑ сӗт пахалӑхне тӗрӗслет. Чӗртавар юрӑхлӑ пулнине палӑртнӑ хыҫҫӑн усламҫӑна малалла кайма ирӗк парать. Эпӗ Упи ветучастокӗнче ӗҫлетӗп, 27 ҫул ытла. Ҫак специальноҫе эп выбирать тунӑ. Ман атте ветврач пулса ҫавӑнпа. Династи? Династи малалла пырать ӗнтӗ. Ветеринарсен тӗп ӗҫӗ тӗрлӗ чире вӑхӑтра тупса палӑртасси, ӑна хирӗҫ кӗрешесси. Ҫавӑн пекех вӗсем ытти регионтан чикӗ леш енчен илсе килекен продукцие тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа станцие хальхи хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсемпе нумаях пулмасть Ҫӗрпӳпе Патӑрьел районӗсенче кайӑк-кӗшӗк грипне хирӗҫ кӗрешнӗ вӑхӑтра та усӑ курнӑ. Автомашина ДУК, вӑл дезинфекци тумалли. Республика бюджетӗнчен пире пачӗҫ прицеп. Вӑл пире пулӑшать чир-чӗр тухсан оборудованисем ҫитерме вырӑна, вилнӗ выльӑхсене ҫунтарнӑ ҫӗре турттарма. Ҫавӑн пекех пирӗн пур штиль, ранец, вӑл бензинлӑ моторпа, унпа пӗчӗк витесене дезинфекци тума питӗ аван. Нумаях пулмасть пире республика бюджетӗнчен ҫавӑн пекех пачӗҫ автомашина УАЗ. Эпир ӑна тахҫанах кӗтнӗ. Куҫса ҫӳрекен ветеринари пункчӗ пӗтӗмпе тӑхӑр тӑваткал метр ҫеҫ йышӑнать. Апла пулин те кунта пурӑнмалли мӗнпур майсем пур. Гигиена валли умывальник, душ, апат пӗҫермелли плита, апат-ҫимӗҫе усрамалли холодильник, япаласене ҫакма шкафсем, документсене ҫырма сӗтел тата тӑватӑ ҫын ҫывӑрмалӑх кроватьсем. Енчен те ҫанталӑк сивӗ пулсассӑн хӑрамалли ҫук, кунта ун валли кӑмака пур. Районти 29 ветеринар 89 яла пӑхса тӑрать. Вӗсен тӑрӑшулӑхне пула ку тӑрӑхра халиччен лейкоз, Африка мурӗ, бруцеллез, кайӑк-кӗшӗк грипӗ тата ытти усал чир пулман. Ҫакӑнта тӑтӑшах рейдсем ирттерни, ҫынсемпе калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Вӗсемсӗр паллах йывӑр ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗхӗн чӗлхи ҫук калаймасть та-ха вӑл. Вӗсем тупса параҫҫӗ, сыватса параҫҫӗ. Пӗррехинче ӗне пурлан та ман, еп ҫывӑртса ҫывӑрса кайнӑ. Ман пӑрушка шӑнса кайнӑ. Ҫав вил пӑрушкана ура ҫине тӑратса пачӗҫ. Питӗ савӑнтӑм. Вот ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем туса параҫҫӗ, хӑйсен ӗҫсе пӗлсе тӑваҫҫӗ. Ветеринари службинчи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри ҫамрӑк кадрсем ҫитменни. Красноармейски районӗнче те выльӑх тухтӑрӗсен вӑтам ҫулӗ 44-па танлашать. Шел пулин те пӗлӳ илнӗ хӗрсемпе каччӑсем ялсенче тӗпленме васкамаҫҫӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.